Middle East or zoruri hóbolla házir ówa giyé. Te hás goríyeré ehón ziín Folostinor mazé zulum ókkol solér ar Amerika loi Iran loi ziín taalluk gorédde hóbor ókkol asé, aññí onoráre iín hoiyúm. Ar hás gorí fúla cúruttún zibá Mokka agreement uggúa goijjé dé asé, yían mazé Bangladecór join óibar hotá ziyán hoiyé dé asé, yíanor babote onoráre muntu explain goijjúm. Tóbe hás gorí fúla cúruttún Folostinor manúic ókkol ar hás gorí Gazar mazé ze zulum mille solédde asé, yíanor uore explain gorón becá beci zoruri. Hás gorí ehón report mutabek lok fa zadde, ílla Gazar mazé becá beci familyr manúic ókkol, ílla yar age ziín ki ókkol asé, zor tuan aiccé dé yíanor duara 70% foijjonto manúic Gazar mazé zedún manúic asé, ér bútore 70% foijjonto manúicottú ehón foila ziín manúic ókkoltú zor bana tuan óil, yíanor mazé ziín tent ókkol accíl, ílla telfalor gura gara gór ókkol accíl, íin hótom ói giyói 70%, ílla Gazar manúic ókkolóttun, yíanor duara ehón abar manúic ókkole becá beci hoctho far, en hoiyóre reportor mazé lok fa giyé. Gazar mazé 2.1 million, ílla percentage hísabe 94% foijjonto manúic, Gazar mazé zedún manúic asé bekkúnoré dola gorí 94%, 100% ottú 94% foijjonto manúic ehón Gazar mazé, Gazar zun asé ítarattu ehón shelter or zoruri, en hoiyóre reportor mazé lok fa zar. Shelter hoilé onorá sinó, ziín gura gura telfal loi gór ókkol de asé, ílla shelter, ílla gura gura gór inor Gazar mazé ziín manúic ókkol asé ítarattu zoruri, en hoiyóre reportor mazé lok fa zar. Te hás gorí Gazar mazé ehón abar endilla kiyór dora óiye, en hoiyóre reportor mazé lok fa zar. Ehón Gazar mazé ehón ódde manúic ókkol abar endilla boiyar de, ar endilla zor de boiyar zibá asé, íba soler Gazar mazé, zibá zira manúic ókkole becá beci hoctho far, kiyólla hoilé uttú hámla e gorér, ar ziín gura gara tent ókkol yar age accíl, yían zor boiyare zodi yar age hótom ói giyé dé óile, tóile manúic ókkol, becá beci manúic ókkol tent inor uore tákito dé endilla manúic ókkol ziín asé, íin bekkúne becá beci hoctho giya face gorér, en hoiyóre ílla reportor mazé lok fa giyé. Te hás gorí Gazar mazé Israel honó hámla no gorér, en no, Israel lagatar Gazar mazé hámla gorát asé, Israel ílla Lebanonor mazé ki gorát asé, hámla gorát asé, Israel Siriyar mazé hámla gorát asé. Te hás gorí Israel Siriyar mazé endilla hámla goijjé dé, ílla hámla goijjé dé yíanolla buli hoiyóre endilla Siriyar hámla goijjé dé yíanolla buli kessú dece condemn goijjé Siriyar mazé. Hámla goijjé dé yíanolla kessú dec condemn goijjé, ér bútore Jordan, Saudi Arab, Qatar, endilla Algeria, Lebanon, Palestine, Turkey, Indonesia, Malaysia, endilla aró ki ókkol asé, Somalia, Pakistan, aró endilla arekkán dec asé, endilla dec ókkol 12wán foijjonto dece condemn goijjé Siriyar uore, sungga sung ekkán base or uore hámla goijjé dé yíanolla buli hoiyóre Israel. Te endilla Israel gundagiri ar elaka gundar mazé gorédde endilla lok fa zar. Te hás gorí hoiyóre iín óilde hás gorí Lebanonor mazé ar ziín ki ókkol soler asé, iín Lebanonor mazé lagatar hámla ókkol gorát asé Israele. Buijjó né? Te hás gorí zibá Mokka agreement or mazé ílla Bangladecor torfóttun gólibolla buli zibá join óibo hoiyóre hoiyé, Mokka agreement zibá goijjé, onorá hoi faro Turkey, Pakistan ar Saudi Arab íba zibá Mokka agreement goijjé, íbar mazé Bangladecor torfóttun join óibo hoiyóre ze hoiyé. Te hás gorí zibá Mokka agreement asé, íbar mazé Musolman dec ókkol zodi join ódde óile Mokka agreement or mazé uggúa en ki asé, agreement asé dé, ér bútore uggúa endilla mozbut ciz asé. Ekkán decor uore hámla goijjé dé óile, zetúan agreement mutabek endilla zetu sairgán dec ódde óile tinnán dec asé already asé. Endilla Bangladec join ói zargói dé óile, ítara Bangladecor mazé honikka hámla goijjé dé óile, ítarar mazé endilla Turkey, Pakistan ar endilla Saudi Arabottunó action lowa foribó dec yíanor hélaf, Bangladecor hélaf kessú gorédde óile. Toi endilla uggúa agreement or mazé Bangladece gólibo buli hoiyóre endilla ki goijjé, hoiyé, ar hás gorí Egypt ó gólibar endilla giya gorédde asé, ar íba zodi endilla ki gorédde óile, endilla cúndor gorí soledde óile Mokka agreement, íba zodi cúndor gorí endilla ítara agreement mutabek zodi soledde óile, íba becá beci kamiyab óibo, ar Musolman dec ókkololla buli ekkán beci dhoóñr ki óibo, mani endilla faida óibo. Musolman dec ókkol bekkún ettefak ódde yían dahá zar. Te hás gorí zibá Mokka agreement asé, zibár mazé dec ókkol join óibar hotá ókkol hoódde asé, Mokka agreement íbar babote zibá Israel, endilla Turkir mazé zibá Amerikar ambassador asé, íbar torfóttu hoódde zibá Mokka agreement asé, íbar zoriya Israelottún honó dhora no foribó. Kiyólla hoilé íba ziín ki ókkol asé, ziín pro Sunni ókkol asé, becá beci Sunni ókkol asé, íin no, ar ziín Amerikar hélaf no, Israelor hélaf no, en hoiyóre ítarattu, endilla zibá thákuk gonora dekódde, ítarar torfóttu boilde Turkir mazé Amerikar ambassador ítarar torfóttu en hoiyóre hoiyé, toi endilla ítarar torfóttu buzái do saádde zibá agreement asé, ziín Gulf country ókkol asé, ítara mani ki gorédde, ítara milidde, ítara honó Israelor uore ar Amerikar hélaf kessú goríbo de no dec ókkol íine, en hoiyóre ítarar torfóttu hoiyé dile lok fa giyé, mani ítarar torfóttu buzáibolla saádde íin añárar hélaf no, íin mani Iranor hélaf, mani dec ókkol dola ódde en hoiyóre, zibá ki asé Amerikar ambassador Turkir mazé asé, ítarar torfóttu hotá yíanor hoiyé. Te hás goríyoré íin óilde elakar mazé ziín mamela ókkol soler íin, ar hás goríyoré endilla ziín endilla kobza gorédde asé, hás goríyoré Israel ehón noiya gorí ziín kobza ókkol gorédde asé, endilla West Bank or elakar mazé íinoré, settlement ókkol ziín gorédde asé, íinoré Spain or torfóttun condemn goijjé, hás gorí endilla ziín gorédde asé, íin no goríbolla buli gorí mana goijjé. Te ar hás goríyoré endilla becá beci ki gorédde ókkol asé, éilla kobza ókkol gorát asé. Ami Israile honíkkar gín nofúner, kintu lagatar kobza ókkol gorédde éilla lok fazar. Te hás goríyoré aró Turki loiyóre Siriyar babote Israil loi Turki loi mamala seriously soler, yíanolla bóle éilla zibá ki asé, Turkir president asé, íbaré ar hás goríyoré éilla Netanyahu zibá asé, Netanyahur torfóttu Turkir president Erdoganoré éilla dictator hoiyóre mani éilla ki goijjé, uggúa éilla genocide goríya dictator en hoiyóre hoiyé, ziín Kurdish group ókkol asé, íinoré ki goijjé mani íinoré becá beci zulum gorós, maros, éilla genocide goijjós en hoiyóre hoór, ar endilla Hamasoré sahara dos, buijjó né, ar Cyprusor mazé ekkán zaga hoódde tui kobza gorí raikkós, Turkir presidentoré hoódde, mani Turkiré hoódde, Cyprusot tui zaga kobza gorí raikkós, éilla kiyór uore hámla gorós, Kurdish group-or uore zulum goijjós, ar endilla ki gorór, Hamasoré zaga dor, tui hoódde dictator. Mani éilla hoiyóre zibá Erdogan asé, Turkir president Recep Tayyip Erdogan, íbaré zibá ki asé, endilla Netanyahu asé, ítar torfóttu endilla elzam ókkol lagaiyé, ar endilla hóraf hoiyóre hoiyé. Te hás goríyoré ar Iran loiyóre taalluk goródde hóbor ziín asé, íinoré hoitó saidde óile, ar hás goríyoré Amerikar torfóttun ehón hoódde añára Iranor uore becá beci dhoóñr dhoóñr hámla ókkol nogoijjúm. Amerikaye hoódde añára Iranor uore sanction ókkol lagaiyóre, bol ókkol lagaiyóre, Iranor uore ki goijjúm de añára pressure banaiyóre, Iranoré mani ki Iranor zibá government ehón asé, supreme leader zibá government asé, íbaré hótom gorí felaiyum de añára, en hoiyóre hoór, buijjó né, en hoiyóre hoilé ar Amerikar torfóttu hoódde añára Venezuelaré borbad diyé de éilla goríyoré, hámla gorí no, bai saidá tui gíri dóri economic pressure banaiyóre añára borbad diyé de, éilla hára hára borbad diyé hoilé mani añára éilla Cuba ar Venezuela éilla ziín dec ókkol añára borbad diyé, éilla gorí borbad diyé de, sanction lagaiyóre éilla Iranoré borbad de felaiyum en hoiyóre sanction lagaiyóre hoiyé. Yar bade Amerikar zibá Donald Trump asé, íbar torfóttu hoódde Irane uggúa deal sar, deal goríbolla sar, kintu Irane ehón deal goríbolla bóli nosar en hoiyóre zibá Ítalla bóli añára Iranor uore sanction ókkol lagai de en hoiyóre, éilla Amerikar torfóttu hotá iínoré hoiyé. Te hás gorí ziín sanction ókkol lagadde asé, éilla bol ókkol lagadde asé, iínoré hélaf zibá Iranor zibá foreign minister spokesperson asé, íbaye iínoré condemn goijjé. Mani Iranor torfóttu hoitó saádde hondilla hoilé ziín sanction ókkol añárar uore lagadde asé, ziín bol ókkol añárar uore lagadde asé, te iínor duara iínoré condemn goijjé, aró Iranor torfóttu hoódde hondilla hoilé iínor duara añáráttu mani honó forók noforibó. Amerikaye zeénlla sanction lagaibó lagók, Amerikaye zeénlla bolok lagaibó lagók, iínor duara añáráttu forók bilkúl noforibó de, kiyólla noforibó en hoilé, añárar uore yar age becá beci sanction ókkol accíl, añára sanction ókkol iín matár uore loi loiyóre soli soli aiccí de. Munmat hoitó saádde hondilla hoilé mani añára Amerikar sanction háiyore, Yurópor sanction hái háiyore añára ettór óiye de, éilla soli soli aiyí de, ítalla bóli Amerikaye zeénlla sanction lagaibó lagók, iínor duara añáráttu honó forók noforibó en hoiyóre hoiyé. Ar hás goríyoré Cainar torfóttun becá beci ocánti zahér goijjé sanction lagai de, éilla bóli kiyólla hoilé, ziín Cainaye mani ki goré, Iran loi taallukat ókkol goré, taallukat ókkol iín gorí nofaribó de, éilla bóliyoré. Mani Irane zi, Iranor zi tel ókkol, gas ókkol ziín Cainaye kiner, Amerikaye sanction lagaileyó, toi report mutabek lok fa zadde Amerikaye Cainare target gorí sanction iín lagaiyé de, Cainaye toi kiniyóre faida ókkol hásil gorí farer, osta osta kiniyóre monga monga besi farer, ítalla bóli Cainare target goríyoré mani ki goijjé de, éilla Iranor sanction ibá lagadde, sirif Iranoré target gorí no, Cainareyó target gorí lagadde sanction iín en hoiyóre, éilla Cainar torfóttun becá beci sinta zahér goijjé. Te hás goríyoré ziín Iranor commander ókkol asé, tarár torfóttu becá beci dómki ókkol diyé lok fa zar. Te hás gorí Iranor ziín commander ókkol asé, tarár torfóttu hoódde hondilla hoilé ziín mani endilla añárar uore mani ki ókkol, ziín commander ókkol asé, taráttu ducmon ókkol ziín asé, iínoré añára honóttu noforaiyum, ítararé añára hámaka juab di saiyum, en hoiyóre Iranor commander ókkolor torfóttu hoór. Aró Iranor ziín ki ókkol asé, commander ókkol asé, Iranor ziín official ókkol asé, tarár torfóttu hoódde, hás gorí commander ókkolor torfóttu hoódde añára ziín ki ókkol gorídde asé, ziín añára eçé hár decór mazé uggúa éilla hátiyar ókkol dahá de uggúa giya asé, mani noiya noiya hátiyar ókkol hondilla banaiyé, hodin banaiyé, hondilla hondilla capacity ola hátiyar ókkol banaiyé, iín uggúa showcase gorédde, mani time aiyé, tará dinor mazé bosór mazé bar dahá. Te Irane hoódde añára éilla showcase íba kiyólla nogorí de en hoilé, ziín ducmon ókkol asé, tará surprise di fari fán. Añára hondilla hátiyar ókkol noiya noiya banaiyé, añára hondilla hátiyar ókkol iín zodi añára showcase mazé dahái didde óile ducmon ókkole analyze goríyoré iínor hélaf ducmon ókkole hás gorí faribá. Ítalla zodi añára showcase nogorí, añára honó hátiyar nodaháiyore, añára ducmon ókkolore surprise di fari fán, añára éilla ki gorí de, hátiyar ókkol ziín asé, iínoré añára nodaháiyore, añára iínor estemal gorí de, en hoiyóre éilla Iranor commander ókkolor torfóttu hoiyé. Hás gorí yián ekkán bilkúl beci cúndoijja hotá asóle. Te hás goríyoré Irane deal sar en hoiyóre hoór, kintu Irane deal sar en hoiléo éilla Amerika hoódde, nize hoódde ehón nosar en hoiyóre hoór. Munmat Irane Amerikar loi hotá hoiyóre honó agreement goríbolla buli razi no, honó agreement goríbolla buli Iran toiyar dahá nozar, kintu Amerikar honó hotá fúne dilla dahá nozar. Hás goríyoré endilla Amerikar uggúa éilla becá beci uggúa secretary, toi íte ehón mani uggúa secretary ói baade yó íte ehón resign di félaibolla buli toiyar óiye, bosóror lase lase resign di félaibo en hoi report or mazé lok fa zar. Kiyólla resign di félaibo en hoilé, zibá Amerikar ki ókkol asé, Amerikar official or bútore ehón mamala ókkol becá beci gorbor sole, zibá jong solle de asé, íbar babote kiyólla en hoilé, ekzonor hotá ekzone no maner, itar information itare share no gorer, yíanor duara Amerikattú beca beci luksan ókkol ór. Toi ziín ekzonor hotá ekzone no manonor duara, te zibá defense secretary asé, ítalla bóliyoré mane ki gorér, te hoódde añí resign di félai. En gorí illa bosóror lase lase resign di félai, en gorí. Te onora só ze Amerikaye Iranor government ore ki goríbolla, dóngco goríbolla bóli laimme, dóngco goríbolla bóli jong cúru goijjé. Ei Amerikar bútore ehón Amerikar Donald Trump or nizor government dóngco ói zargói. Beca beci dhoóñr dhoóñr commander ókkol resign di félai, beca beci dhoóñr dhoóñr official ókkol resign di félai. Kiyólla resign di félai de no bone de, tarár bútore jongor duara ziín Iranor luksan gorér de asé Amerikare, íin no hoór public ókkolor muúntu, ínor duara ziín government ókkol asé, tará nize nize hom mamala ókkol betal ói zargói de ín loi yó report mutabek lok fa zar. Te hás goríyoré Folostinor babote arekkán report ziyán asé, India ziyán dec asé, yían Israelore hátiyar de dínla beca beci reportor mazé muúntu aiccé, jongor thaimor mazé, genocide gorédde thaimor mazé hátiyar ókkol de dínla beca beci lok fa zailé yó, ehón abar reportor mazé lok fa zadde, endilla ki Gazar mazé ar West Bankor mazé illa Indiaye 200 foijjonto manúic ókkol mani lage de endilla dhoóñr hospital, mani illa Folostinor supportor mazé illa Indiar torfóttu der bolla bóliyoré toiyari gorér, Folostinor support gorér de ín loi yó illa zibá ki ókkol illa zibá ambassador asé Indiar Folostinor West Bank elakar mazé, zibá government asé Folostinor, Muhammad Abbasor government loi millí atta face maga gura añçi saiyé, mani munnat Folostinor support gorér de ín loi dahá zar, kintu Indiar government Israelore beca beci hátiyar ókkol diyé de yían lok fa giyé, kintu support olla bóliyoré Folostinor yó endilla ki ókkol hospital ókkol ar endilla modot gorér de ín loi dahá zar, ar Folostinor government ore ar hás gorí Folostinor yó support gorér de ín loi yó report mutabek lok fa zar. Te hás gorí ínor hoódde politic. Te hás gorí ziín Persian Gulf asé, dec ínor ehón elakar mazé ehón beca beci illa ki ókkol, jaház ókkol lok fa zar. Óite fare Amerikaye illa hámla dhoóñr dhoóñr no goríbo hoiyóre muke hoói baade yó bútore bútore beci reportor mazé lok fa zadde, beca beci dhoóñr gorí plan banaiyóre óite fare aró beca beci dhoóñr gorí hámla gorí fare en hoiyóre yó report ókkolor mazé lok fa zar. Hás gorí expert ókkole hoór, kiyólla en hoilé Amerikaye yar age yó hámla no goríbo en hoiyóre kintu hámla bon gorí baade abar Iranor hámla ókkol cúru goijjé, onora bekkín ínor babote hoi faro. Étalla bóliyoré Amerikar honó mikkáttú biccác goríbolla nái. Te hás goríyoré ziín Amerikaye ziín lagoré sanction lagadde asé, Amerikaye hoódde ziín dec ókkol asé, Europe dec ókkol aró oinno dec ókkol asé, iíne yó añárar fúañti miliré sanction ókkol lagó. Endilla hoiyé mottor Europe dec ókkole sanction lagaibólla bóli Iranor uore sar. Te tór mazé ziyán Georgia hoiyóre ekkán dec asé, yíane hoódde añára bilkúl Iranor uore sanction no lagaiyum, Iranor hélaf honó sanction no lagaiyum, en hoilé añárar dece yíanore bilkúl no sai, Iranor hélaf sanction lagai yíanore no sai, en hoiyóre Georgiar torfóttu bilkúl Europor fúañti Iranor sanction lagaibar zibá hotá soledde asé, íbare inkar goijjé. Tétalla bóli hás gorí Amerikar ehón honókkan dece, beci dece Amerikar sáan no der. Haze ze decóre Amerikaye beca beci modot goijjé, endilla dece uddá Iranor hélaf Amerikar sáan no der de yíanolla bóli ehón Amerikar Donald Trump zibá asé, íte beca beci ocántir mazé, beca beci guccár mazé lok fa zar. Buijjó né? Te hás goríyoré ze Amerikar de Iranor babote ehón jong solibó de yían bilkúl edur dahá no zar, kintu zibá ki asé, illa sanction laga, economically illa Iranor uore beca beci effect goríbolla bóli sanction ókkol lagaibó. Ziín baár dece illa Iran loi taalluk goríyoré sodori gorí ziínor dóre Iranottú faida óde étalla bóliyoré yíanore bon goríyoré Iranore illa ki goríbolla bóliyoré saf dibolla bóli saf dilla lok fa zar. Te hás gorí ziín ki ókkol asé illa zibá Houthi group ókkol asé, illa Houthi group yó illa Iranor, onora sóbir mazé sailé dekíba, Iranor endilla drone ókkolore estemal gorí, drone olla mattú gura gura bom ókkolore estemal gorí, ziyón mazé félaibolla bóli sar, yían mazé félai félaiyóre, illa zibá Houthi group-or hélaf zibá government asé, e government-or hélaf Houthi group illa estemal gorónor duara, mane cóñço cóñço bom ókkolore Houthi group estemal gorí farer, en hoiyóre report-or mazé lok fa zar. Te hás gorí inor illa gorí gorí faribálla bóliyoré, Houthi group-ore hás goríyoré illa Iranor torfóttu inore training diyé, hoilla gorí drone solaibó, hoilla gorí drone-or duara bomore félaibo. Te inor babote zedún training asé, bekkín Houthi group-ore illa Iranor torfóttu diyé, illa Houthi group-e training bekkín loiyóre, ehón Houthi group-e illa Saudi Arabor hélaf, officially government-or hélaf, Red Sea mazé jahás ókkolor hélaf, ham ókkol in goríyoré kamiyab ódde illa lok fa zar. Te hás gorí ira Middle East-or babote aijjar hóbor loi dur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onora video share goríba, channel subscribe goríba, ar beci kóm óile comment mazé hoiba. Assalamu alaikum.